10 biñden ziyade insan elâk oldı, daa 24 buçuq biñ insan yaralandı. Bu Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ insan aqları boyunca Yuqarı komissarı idaresiniñ maruzasına binaen, ATO başlanmasından avgustnıñ 15-ine qadar qurbanlarınıñ sayısıdır. Bu umumiy malümattır. Vatandaşlar, ukrain arbiyleri ve işğalciler de şu sırağa kire. Maruza taqdiminde BMT nezaret eyyetiniñ başı Fiona Freyzer qayd etkenine köre, soñki üç ay içinde vatandaşlıq ealisi arasında 26 insan elâk oldı, daa 135-i yaralandı. Bunıñ ile qurbanlarnıñ sayısı avgustta arttı. Umumen ise Ukraina şarqında ATOnıñ başlanmasından berli aman-aman 3000 vatandaş elâk oldı ve tahminen 9000-i yaralandı. Fiona Freyzerniñ degeni kibi, qanunsız silâlı teşkilâtlar BMT nezaret eyyetiniñ azalarını azatlıqtan marum etüv yerlerine kirsetmey. İnsanlar munasebet, alâqa imkânlarından marum etile, aileleri olarnen bağlanmağa istegende, red cevaplarını ala. Bu ameliyat ise insanlarnıñ zoruna ğayıp oluvına yol aça bile.